aduga iroi loina ina hajawai gadi tasengna kai haitare dare dum hairge SINA LAIMAYUM nang tangun trabu ki manungda ni ko lupna nangda chang o haigi budo ko nang nasagi narandu yar kanda SINA LAIMAYUM nang yam thuna chango nang yam thuna changak tragade ekhoi nang kuiti thira kanda ekhoi nang phangagade nang gi punchi do kan bibige na khalamba punchi do nang gi punchi do mangi busu yai maite rupi amoina maite janura amoina na thongna leragadi nang na phattaba lambi da lan mala aran mala mi da thongna phana ting thongna nang na pangthoga satpa chongma ngamagadi laluragadi lale haiba ngamo adugi potuda maite masa dinga pi haiba gunyam chen mani ko aduduna yaragadi nang yam thuna tangun thrabugi manung jango masita sangak tragadi party ne thira kan excel lor ko matam de nang matam du da apa phatta tholapa daita khuding makti nang na sana puja gadabani ko chimade khangbiro ai sha sum la sangge live je kang le pak na Yaifare